De saint François de Sales, Traité de l'amour de Dieu, suite, livre 5, chapitre 5. De la condoléance et complaisance de l'amour en la passion de notre Seigneur. Quand je vois mon Sauveur sur le mont des Olives avec son âme triste jusqu'à la mort, ah Seigneur Jésus, se dis-je, qui a peu porté ces tristesses de la mort dans l'âme de la vie, sinon l'amour, qui, excitant la commisération, attira par elle nos misères dans votre cœur souverain. Or une âme dévote, voyant cet abîme d'ennui et de détresse en ce divin amant, comment peut-elle demeurer sans une douleur saintement amoureuse? Mais considérant d'ailleurs que toutes les afflictions de son bien-aimé ne procèdent pas d'aucune imperfection ni manquement de force, mais de la grandeur de sa très chère dilection, elle ne peut qu'elles ne se fondent toutes d'un amour saintement douloureux, si qu'elle s'écrie « Je suis noire de douleur par compassion, mais je suis belle d'amour par complaisance. Les angoisses de mon bien-aimé m'ont toutes décolorée. » Cantique des Cantiques 1,4. Car comment pourrait une fidèle amante voir tant de tourments en celui qu'elle aime plus que sa vie sans en devenir toute transie, havée et desséchée de douleur? Les pavillons des nomades, perpétuellement exposés aux injures de l'air et de la guerre, sont presque toujours fripés et couverts de poussière. Et moi, tout exposé au regret que par condoléance je reçois des travaux non pareils de mon divin Sauveur, je suis toute couverte de détresse et transpercée de douleur. Mais parce que les douleurs de celui que j'aime proviennent de son amour, à mesure qu'elles m'affligent par compassion, elles me délectent par complaisance. Car comment pourrait une fidèle amante n'avoir pas un extrême contentement de se voir tant aimée de son céleste époux? Pour cela donc, la beauté de l'amour est en la laideur de la douleur. Que si je porte le deuil sur la passion et mort de mon roi, toute hâlée et noire de regret, je ne laisse pas d'avoir une douceur incomparable de voir l'excès de son amour parmi les travaux de ses douleurs. Et les tentes de Salomon, toutes brodées et récamées, en une admirable diversité d'ouvrages, ne furent jamais si belles que je suis contente et par conséquent douce, amiable et agréable, en la variété des sentiments d'amour que j'ai parmi ces douleurs. L'amour égale les amants. Ah, je le vois, ce cher amant qu'il est un feu d'amour brûlant dans un buisson épineux de douleur. Et j'en suis toute de même. Je suis tout enflammé d'amour. Dedans les halliers de mes douleurs, je suis un lys environné d'épines. Ah, ne veuillez pas regarder seulement les horreurs de mes poignantes douleurs, mais voyez la beauté de mes agréables amours. Hélas, il souffre des douleurs insupportables, ce divinement bien-aimé. C'est cela qui m'attriste et me fait pâmer d'angoisse. Mais il prend plaisir à souffrir, il aime ses tourments et meurt d'aise de mourir de douleur pour moi. C'est pourquoi je suis dolente de ses douleurs, je suis aussi toute ravie d'aise de son amour. Non seulement je m'attriste avec lui, mais je me glorifie en lui. Ce fut cet amour théotime qui attira sur l'amoureux séraphique saint François les stigmates, et sur l'amoureuse angélique sainte Catherine de Sienne les ardentes blessures du Sauveur. La complaisance amoureuse ayant aiguisé les pointes de la compassion douloureuse, ainsi que le miel rend plus pénétrant et sensible l'amertume de l'absinthe. Comme au contraire, la suave odeur des roses est raffinée par le voisinage des eaux qui sont plantées près des rosiers. Car de même l'amoureuse complaisance que nous avons prise en l'amour de notre Seigneur rend infiniment plus forte la compassion que nous avons de ses douleurs. Comme réciproquement repassant de la compassion des douleurs à la complaisance des amours, le plaisir en est bien plus ardent et relevé. Alors se pratique la douleur de l'amour et l'amour de la douleur. Alors la condoléance amoureuse et la complaisance douloureuse,
comme des autres Ésaü et Jacob, des bâtons à qui fera plus d'efforts, mettent l'âme en des convulsions et agonies incroyables, et se fait une extase amoureusement douloureuse et douloureusement amoureuse. Ainsi ces grandes âmes de saint François et sainte Catherine sentirent des amours non pareils en leurs douleurs et des douleurs incomparables en leurs amours, lorsqu'elles furent stigmatisées, savourant l'amour joyeux d'endurer pour l'ami que leur Sauveur exerça au suprême degré sur l'arbre de la croix. Ainsi naît l'union précieuse de notre cœur avec son Dieu, laquelle, comme un benjamin mystique, est enfant de douleur et de joie tout ensemble. Il ne se peut dire, Théotime, combien le Sauveur désire d'entrer en nos âmes par cet amour de complaisance douloureuse. Hélas, dit-il, ouvrez-moi ma chère sœur, ma mie, ma colombe, ma toute pure, car ma tête est toute pleine de rosée et mes cheveux des gouttes de la nuit. Cantique des Cantiques 5:2. Qui est cette rosée et qui sont ces gouttes de la nuit, sinon les afflictions et peines de sa passion? Les perles, certes, comme nous avons dit assez souvent, ne sont autre chose que gouttes de la rosée, que la fraîcheur de la nuit éploie sur la face de la mer, reçue dans les écailles des huîtres ou mères perles. Ah, veut dire le divin amour, ah, veut dire le divin amoureux de l'âme, je suis chargé des peines et sueurs de ma passion, qui se passa presque toute, ou dans les ténèbres de la nuit, ou en la nuit des ténèbres que le soleil s'obscurcissant fit au plus fort de son midi. Ouvre donc ton cœur devers moi, comme les mères perlent leurs écailles du côté du ciel, et je répandrai sur toi la rosée de ma passion, qui se convertira en perles de consolation.